testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2, au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Tariki ne 25 na ibere cy'umutenyo kenda umwaka yega bwekiri bubere 23 litkoria Jumatano Ensa Eyemo yabona margoba senero biri bwekiranu kweneke bunanga koletrande amangana Amayia asenchira iyo bwekiranu unabasake baito babere bagwa kachi kambi asechinsemo nabayigo kweneke buna babere bako yasangirelia na kweneke buna abere kagotoikera asegetaseni nambe Eyemo kia Ndizi TV. Mwanchu muri yango kwaligania asemesa ya mangana Amayia elindembe ngo kumanya na reberekago kolekana kurwa chingongo chonsi inyechense elitarene Fridah Kerubo na sinsemo chiche biorokelio ni otokubatenere Joshua Auta chinga kitoroche nigo abamenyi kurwa se county ya Nyamira bagendeta gwesoke bene na bigo kurwa ebirengereri byabo kubwatikana ningana yo kumurusia abisi umugavana we county yo na bigo nigo abamenyi kurwa sensemo ya Nyagisai babeire bakwe murungani kubwatikana no bokoleri bobe sensemo ye Chipara asibaganire bakorosegurwa Chipare cyo na bigo omo MCA kwaeneke bnanku babikirara mache ase chinsemecho hasinsemo chinde nigo eskuru yeyenga yabage konyora obokonyi bwebirogo asokweneke bna aboroki gwa beskuru ebyo ngwanyora bale chisemi bwekirano mwanchu muligeria ayunga tiali ngwaliganete asomogorobolero toska tonyegerangwira nanda segekege kirebosyo elinde ngumanyia mange asenchira iyo bwagale. Mwanche muligereria ngo kwaligani bene lintobeto gusanga asobwamo gochakabono iga goika omoelio Amayia yebire bigani otokoya chaka kurwa se county ya Nyamira asingo kumenya bunani gengana yo kumurusia bisi umugabana bwe county yo Emos Nyaribo egendete koleta liberera mono usanga nabamenye be county yo nigo babere bakurwa ebirengereri byabo asegati yabo babere bakwa okoboko engane yo nabo igo kwe murungani kubwatikana no bokoleri bo mugavano yo kolende asensemende nigo babere bako yetuguterare asebaganire mugavana Amos koegwa chinga kichisaine linde go ikerania amagenderero umulikito Job Maangi no roboti uru. Debate and approve a motion for removal of the governor, His Excellency Amos from office. Maiga yomuswada bokuganya kumurusia Kerubo mugavana we county Nyamira kubeko bosi bwe bunge county eyo ni gabara inabamenyi be county Nyamira bagenda tekorwa ebirengereri byabo njengo akiraba MC beto mbyamono asega spend rating ya andika saba koro ya masikani anta batoko abajuko impeach ya governor abamo bwete batatebinga ase myaka bakorega zingi bakorwa mwananchi igachaba menyi be county Nyamira nigo baire okoboko omuswado yo amangana ya impeachment ara se county government yetu ya Nyamira ndoje ngambi yare ye nyasaye mbyamono asabe simuwa baito bategetie getambo kero konyora kiresa abananchi amongo ya abananchi onya aba MCA batakorengane konyora abananchi tweboire chianga chinyenge kabisa tosoke ne chigwagwa torusi omugako yobisi
mbaichanira ukwirana maega kwa magenderero na kwa okoboko igachama mocho abekeire umugavana. None chibara embrage twete ichigo tubotoro mogongo manya ketarioka marioka tayo moja rioka ntubwatia ntoge chiri sana Nyamira nere county number 1 etabwati obisi yo mugabana Nyamira nere ntangani abantu bakobe kwobisi baiba chibesa nande twamanga chibesa yasire nande gento ngeyo bagokorerwa bona igo mukati Nyamira ngokonye kare no ndu tomenye to mustunime Nyamira ya itugire sub county go senkongo konya katuri devolution ikale yaje te konyo mwananchi Nyamira abantu bamindu asebasaba ba MCA okora emeremo yabo batabwati bwanchereri bonde bwensi anda mangana bata namba je kuchibesa bande batika mangana mbali kutikana ande mbali kubata mangana besa nane chibesa chocho tiga abantu bekanda andi gasba kora ningia mwana ba minto mongo samakeka bona iga tuli chini yenu intu abarai baba kachi Nyamira tuko chini yenu tokonye ni numara to imbiche lyo mugako yagendeka ekigia etire taringa gosena ande sabu nere kona gwakwa wanyengo chimotwa ali arachi gotorekeroka lakini korwa igaro esabu etobwate etete buya etete Ensa moyende mbagi kelia aba MCA abo ababegete omuswada bokuganya kumurusia omugavana Kerubo na gusaba ayegweri bagara kora emeremo Naera ebina bigasoa kera chikoborio bogambi obo matuko make tukanyora bakongo tugasiria mu rido majority nere bunazira nduranyora ibaga ebinto mo MCA baba MCA baeteja sense mo yo mweshimiwa governor ya ikire mbondo rake iko bikora lakini nyuma tora bikora nande tuwajakire nse mende yoko mnyokie governor Kuruase County Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Biamono sana umurikito Joma Angi Kurase County ya Nyamira gutigana nayo nyotokwende maseye mogoika county ya Kisii asingo kumenya bune bikorwa byo kwerusia obomoyo ni gobegendete comment kana keralitko asikolende abantu bali babwate obumanyi asogosemia abantu igoro yo gwikirana kwe birengereryo nabo igogotanga okwerusia kwobomoyo nabo igabarande babiri bagwesoke bene nabo igogosomia abamenyi kurasoro ngorwa Gusii na kiba bwenete gwetanga kurwa ase okwerusia obomoyo kolende nigo bakwerera gatiye bikora biri babiri bikwerera abange kwerusia obomoyo asikolende yene kiwabuna nigo abasacha barasekerengo kigoromono nabo igo kwene kyanga ogwichirira na kwebirengereryo na kukweirire abange kwerusia obomoyo muri kicho Brighton Makoli na mange kubwatikana nebikorwa by'abantu kwerusia obomoyo komentekana asense ya Kenya nigo bono ebyombe abaho anene korwa sensemo yechikanisa abona abanyagitari banyari bagwesokya nagosemia abantu wetanga korwa ase bikorwa ebyo. Idadi ya watu wanaochinyonga ni kubwa sana na especially kwa upande wa wanaume, na nasi kama kanisa tumeamua kujiunga na serikali kuzungumza na watu wetu, tuwazungumzie wanaume na wanawake kwamba yale masuala yanayowasababisha kuchinyonga ni madogo sana na hakuna swala kwa hili dunia ambalo halina suluhu. Ubona bobo semi pasta anyarire igakorwa. Kwa hiyo watu wetu wasichinyonge, wasichiue, watafute msaada, wengine watafute msaada hospitalini, wengine watafute msaada kwa familia mahali tunatoka, na wengine hata wale wamekataliwa kabisa watafute msaada kanisani. Nora murahano yomo wabanyagitari uyu nyarira kwerera na kulingana na vile ambavyo takwimu zinasema kwamba wanaume wanaathirika sana kuliko wanawake, na tena pia vijana pia wanaathirika sana kuliko wanawake, kuliko wazee au watoto. Lakini si kwamba hao watu wengine hawaathiriki, lakini wote pia wanaathirika. Na ni muhimu kila mmoja wetu aelewe kwamba katika maisha, katika vile tunaishi kila siku, kuna changamoto za maisha. Kuna matukio ambayo hutendeka, yale ambayo hatujapangia kila siku. Lakini jinsi ambavyo unashughulikia mambo hayo au jinsi ambavyo unafanya maamuzi kusuluhisha shida yoyote ile ni ya muhimu sana, na kujinyonga sio suluhisho. Mbiri biebi osebikoirera abantu berusi omoyo. Kila wakati tunasikia kwa vyombo vya habari kulikuwa na watu walikuwa wapenzi, walikuwa kwa uhusiano, mmoja akamwacha mwingine, akamuua, akajiua ama akajinyonga kwa hali ile ya hasira au kuhisi kwamba
hafai, ameachwa. Kwa nini ameachwa? Anaamua kwamba kujiua ndio suluhisho. Na hiyo tu ni mfano. Mambo mengine ni mengi. Tumeona watoto wakijinyonga baada ya kufanya mtihani, matokeo hayajawaridhisha, wazazi hawajaridhika, mtoto anaamua kujinyonga. Mtu alikuwa anatafuta kazi, ametuma ombi kila mahali, anaona kwamba kazi haipatikani, anajinyonga. Unapata wazazi wanahangaika karo, hali ya uchumi ya maisha imekuwa ngumu, karo imekosa, hakuna chakula nyumbani, anaona badala ya kuhangaika afadhali nife. Na mambo mengine mengi. Kuna hata wengine unapata umeenda hospitali, umepatikana labda umepimwa, umepatikana labda uko na ukimwi, labda umepatikana uko na kansa, ama magonjwa mengine ambayo hayaeleweki. Mengine hata ni magonjwa ya kiakili. Rogers Omuya nere mnyagitari onyarika kuboria. Imeonekana kuwa Kenya tuko namba 4 kwa watu walio na depression sana. Na tumeona sana vijana wadogo wameanza kuonekana kuwa na depression. Oigo ugwateka kwendwari yenyamaha gose COVID-19 nigo yerete amange okorekana. Tangu COVID-19 tumeona cases mingi sana za depression katika nchi yetu ya Kenya na zinaendelea kuongezeka kila uchao. Nikiongelelea mbona vijana wengi wako na depression na sana vijana wanaume. Wanaume, society imetrain wanaume kuwa strong people, wenye hawafai kuongea wakiwa na shida, wenye wao ndio wanafaa kuwa like a pillar, wao ndio wanafaa kusupport wengine wako na shida. So inakuwa vigumu kwao kujieleza wakati wako na shida. Tangu ugonjwa wa COVID ulipotokea, ilionekana sana kwamba watu wengi wako na shida za kiakili, na magonjwa ya kiakili yalianza kuonekana sana mahospitali, jinsi ambavyo watu walikuwa wanatibiwa. Na kwa hivyo saizi kuna campaign. Kuna madaktari kwa especially county referral hospitals na sub counties ambao wamefundishwa na ambao wako tayari kusaidia watu. Ahiwa nona arababwatani abanyarire bako kwana anekrabase miri abantu buna mberusi omoyo na nyinekere bintu bigendete kokonga asense ya Kenya. Nguripotere getoseni kyande TV eredariane Brighton Makori. Mbiamano sana murikecho Brighton Makoli asogotwaliganiria oroboturu asinchira yobwikirnu gotigara ime county ya Kisii nigongo kumanyabuna abamenyekorwa sensemo ya Nyagisai iyo gotoka ime ward ya Nyakoe nigo babiri bakwemurungani kubwatkana no gotaroserwa gwechipara ikekirire koirania obokoleri magega okwana chinga kibaba gosangani getaseni kya Ndizi TV nigo baba kwerera ogotaisanika kwabo mono ase chinkwa na chomo MCA we wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi ase ogokora amagendera ase chinsemecho mono asoborosia wichipara kulinde nigo baba gwesokya bene nabo igogo kunya ememberesi ya mache asogotanga mache gosoa ase chipara linde kogendera no bokoleri nigo baba kwerabuna nigo basinyire goikirania endagera yabo ase chichiro ekikeirire mono salika muliketo daipona sanya no roboturu aye milioni ya merari masense ya mengekere kitage ukunega nge milioni ya Eyemo nigo yababerera kongu abamenyi be wodi Nyakoe asobonchero bwabo ane nabamenyi be Kenyoro Nyagisai maiga yugo salika wetibara ase ensemeywe atatebetinga amatuko 100 kaga so ase county ni Nyagisai nere gutanga ko bayiri tanga ni korosigwa litokanye tenga ngo torosha manota tenga eje gakare ko nyebeka era onindera ache ya kabere esababu agotoresa igo ntumanyeti nga ntomo bekere tichikura kirije abe asoerete county ngo mubegete ko sintu twa mubegete no yare ko be ya montu amubegete agote abansi ara ba madu tichikura chinyinge Nyagisai ndu madikura abantu nero hetwe kura Eyemo omuntu omwakete kura ache adorje chipara oye nigo ngwako chikura chiri no conference to akaji seini asoke kuru obisi Nyakoe ward nene oye tataletin omunga sororo magaya bamenyi bensemeywe kuruko bolia gwokorosigwa kwebaleywe nigo bono banyara gwesokya na makombe na konge akolema ememberesi libanyare kweroseria ase bagweta para nembe pi twakwana no mwesi miwo ya tabana cha toroseri guchumwa konde bona twanyorire ngare etokuna kugwa twara tigaba na inji toimokerigo na bana pota pota tole marime to tiche tolo go sento tere njatari weteka para tigabe kanamo bali mama kuri aya igasa ligete igara mabe yakoro ya gintu twakwa tatari no mwemsi wona tage to wapi asalie bara anda tigata taimna tali ero korosie bara
Osera tali mai musie bono nda yale. Digado tabiri chibwe lima nyarore ra ya to liya mai musie ga toroserie para. Osene kyaba mura baita mwere goteba. Nembe okukukora chibija bunira antama nyomba bara abandi. Gali njiri goeta. Ega nere yabuneka moinaria. Yene njawo to kasukuma to kakoroka. Ngwana jale ntubate pale nembe. Asentunda yende maiga yokonyoro bokorerio biyakurwa sabarai ase chintunda cia maiga nigo bono gosemeria kwabo gochia sobora yoboya kwabeire gokubairania maiga Omoe musie saka nero tagete gotoroserie para amisi akabgatero oyagia tomate tikura lakini okana nyagisaita mae tikura ingona nyagisai ndude birentane yagi ugatota binoto konye ngigwa tokonyire onye none para ario mayenge se transformer turakora kene no to gwakira nse okona kukuboria kwa bamenyi benseme yugucha somo ishimiwa bwarogongorwe omosike Cosmas Oyagi akira makarabati pale tukwati ya kabere pale tukwati drainage system ya gatatu umoro ya mangana ya seso to kada to ibe para to aitire ina ni mama to mura ya mana ya mangana tatu ko simye gasi ogende oni okonyara kora Mekande mengo tugwata abana tugusiba karabana bakande school mbagwati mare mbasa bagwetera nese pigipigi Oyagi ngwari ete iro gatara to kore tipara kyos to yo nonye ntuto gatabe ga school meya ito karwa oro to jaro mwemsi omngawra nyaka to konye gase ga kore gugwate o chare tasa kore gas komenta na yweni gobarokerero kyabo gochia aso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati asibamu bolia anyalo gwesokia na kubwatoka obokonyi gochia sabamenyi bensemeywe Nara chatora ara to consider tora ara tumuko kona chebango nduwa tire restaurant chebona yono muroje chumi ya berembe bango ntukunyara kunacha bona ya wanja ara bera mura bara tumuka bali ginja yo kwengura kise gye chiri nyomba aba no ito ojoko kwa Simbarati ase sia chema ata ari ebuna sutane to gwa kanse bokia abantu banse bali merreje sinje factory nera ye chai tundu bale chibire ya manene mwina ne mwina bona echiro jike oja kuturi mino njigo oja kabaje bakwa botinya kwa enya gisai ora sira mika ali oma msoyo ya yo toto Hinko lipotelia egetaseni kya Ndizi TV korwa seke nyoro kenye gisai ikigotoka imenye wodi nyakoe ebunge ya Kitutu cha South elitaliane ndipon asanya Mbia mano sana umurikito daipa na asanya asoko mulikera oroboti urubotigana nayo na gusika mutu wa soroboti runde ni ngo kumenya bune serikali nigegendete kubeka emerobili mekiranu asoko enekia obokoleri obuya ase sekta yekisemi litko lya lero abisi yo mubunge obumachoge burabu kubwatirana nebengi ya Equity ningo baba kurwa obokonyi asensemo yebirugo ochia ase eskuru yoboroso ya iyenga asokweneke na aboroki gwa eskuru yonko ngonyora bale kisemi obwikiranu mulikito Hamisi Josephat na mange Serikali ya Kenya nene wizara yekisemi nigegende tokobe kwenekya buna abana bonsi bomo Kenya banyara ko bakwanyura kisemi gwetera omurobelyo boko baira ase chiskuru elinde na bara banyara ko bakwegenderia sobugima bwabo bwakira lituko Lituko lya lero nigo ebengi ya Equity ya nyara kobe kubwaterana amanobisi yo muchumbu be constituency yabo machoge barabo engineer Obadia Barongo lyokoneke buna banyara ko bakwena nobokonyi bwebirogo butia siskuru ime constituency yo kati yabo eskuru yoboroso ya yenga oro kelinga ntwanje tamasomo elinda abana baito bagendere gosoma ntumaete ng'abana mbatakire gosoma naende twaranga tiga tobaletere ebirogo bikeigo bibanyare goikaransera elinda amasomo amwe machoge burabu agendere gosoma no toramono mweshimiwa ino ase ogokora egasi ya amasomo nebinto nebinge torakore tunebengi ya Equity no toramona ino kwana kurwa ase skuru iyo nigo bo bisabe benge iyo bateberinge bengine nyare kobe kwenekya buna nyare ko bage gosira kisemi tari chiriche sekondari choka kurende nonye ase skuru choboroso ase okwana na bokonyi bwebirogo bnovyo liko waheshimiwa tumekuja ili tunaita CSR na leo niko hapa hii area ya Bomachoge Burabu kupatiana desks kusaidia wazazi wa mashule ya primary school katika hii
sana sana junior secondary, uplift mambo ya masomo kwa kuwapatia zawadi kidogo tu ya desks, tusaidiane katika hiyo partnership. Omwalimu omonene bwa esukuru nigo baiganyara kobaga gwesokia na korokio mogokoye kubatekana no gusirwa kwe birogo ukukura chikobo kwenekia buna bana banyara koba konyora ase bagoisaransa no ase abagani mwarure ase Equity Bank ase gocha ase esukuru yaito ritukoria rero ase gocha gotokonya ase moyo birogo ebio abana baito babwate omochando omonene igo twakirembia mono omuchimiwa werieye na komiti ya kuru CDF omo CDF manager boigo korwa ase constituency ya bomochoge barabu nigaenekeire abamenyi be constituency yo buna abisi omochumbe nechikobage koenekia bunanyare kobage gosira omorobero wechisemi kubaterana amane byombe ao ngati yabo ebengi ya Equity tigangire ritang'anire bageri wakera omochumbo ito mwesimi wa engineer baria barongo ase eng'encho okobwaterana na ebengi yaito ya Equity Bank yagerire baretera amagendera ega, so we believe and trust buna emeroberi eye gwetera ase manager ito Robinson tugendere kobwaterana buna ateba na no mwesimi gwitu kare samba amana barabwe emeroberi negendera koreka mire ase constituency ya bomachoke burabo ababwatani gati yabo abaibori beskuru eyo nigo banyara ko bagochengera nabo igokogania ebengi eyo nyare ko bagekomenta kwena no bokonyi elio kwena kiabuna abana banyara ko bakonyora asagia bagosomera ingiraniri ebengi ito ya Equity ngambi ya mono waigo na indengiraniri omochumbo ito oyo twanjite mono nori basome padia barongo asinginchi yamangana amaya namagenderero aorokiria asingincho ya constituency ito ya bomachoge ritanga ninchende no mogoko manene ekere naro omogambio ito rero nababisa kuru Equity batoretere birogo gaiga abana baito bacha goikaranzira omwalimu omonene boigoni ganyara ko bakoboria abisi omochumbe kubwaterana amone benge ya Equity banyara ko bakoenana ogosira kwa bene elio kwenekia buna kinyomba cha kibara nabo igo amagacho anyare ko gakobekwa ase skuru eyo togosaba ase imbali na ogokonya twakonyiru rero kera nyarikane nabo turakonyu ense mwachicho nebirasi elinde esukuru yaito enyare gotwara omorembe ase ense moya amagacho kuripoteri gataseni Ndizi TV kule skuru yoboroso yangeye gotoka ime constituency ya bomachoge borabu meye county ya Kisii eliterana Josephat amese Miamano sana mulikito Hamisi Josephat asorobotiro asenchira iyo bwagari. Osika mutu asorobotiro nde nigongo kumanyumna abonchirilia nigo bagendete kwirobilia na boigo gocha amo asengencho yokorosia ebyombe anamono ase litkulia rero babiri bakoeso kebene na boigo kwerera ekiringa kiabo ekyombe gya daraja 2 shop sector nigo kyabirige kubikana amo asengencho yogosirana na baigo kubwaterana ne serikali ya county ya Kisii asokweneke munabamenye ikurwa sorogongo rwa Gusii enyorera bali emirimo na baigo aboncherelia enyorera bali amabaga yokugalia oboncherere bwabo mulikito Ndemo Steven na Mange daraja 2 shop sector nekiombe kolenta mabwatani kurwa sector ya chichiro ne chituka kubeka na mwe kibirengererio asikirega kyo gosirana na kwegendereria ekiombe kya daraja 2 shops ekirenga kiaye no kuyimukia amagima yaba member babo kurwa sarense muchigoro na kiyoga kogera bachiramu na inde batebiringa yaya kigato change 2020 kigato changa 50 erinde banyare kuyimukia amagimabo. So far, the group has worked well. It has a membership of more than 250 people, inclusive women and youth, and also men. It has supportive ways whereby it helps youth through mentorship. They also they are doing table banking, which enables them, for those ones who have business and they want to expand, they expand by using this table
banking. Asoma igabweri tuko ase chiro daraja 2 engane byombe nigo yakirweko komono ase kyombeke gie sekte chituka kyaruire yokolenta maunchuriro imechire ne ya daraja gwetere miroberi yaye intubuna abana biashara ba daraja 2 bechiduka na kitwanyare gukora erinde tunyare gokeya ebintu ebigokorekana buno omuriro gotokea gose oboibi gose bintu binde etwachiramo twamanyire koenana obongaini na kituranyare kubwatana ne county erinde banyare kutubekera kose tunyare na intu abanyane wesuguma senye ntontaite gokora ebintu ebi kera eduka etware fire extinguisher. Tumejaribu sana kukana county government, as in push it in anything we do, we make sure we engage the county government. Hii chama wamekuja pamoja na msingi wetu tumeweka kwa neno la Mungu ili Mungu atuongoze kwa kila jambo. Nimekuwa mhubiri wa daraja 2 ndio sababu akaninvite kwa hii group. Ndotagetenga twacha naenda na chagaiga ase chichiro chito watu alibaga twabakorera usafiga egere gusira eserikali igontore tayari kubwatirana ande muna nchomo sa daraja 2 ase kiombege ya shops na vegeta sa ase kiombekega ngete bare 60% bare ase kiombekega na basa ababwatani korwa sekte byombe no boncheri be county ya Kisii baigirani go baruire okubwatirana mo ne byombe binde bune biga aba ya biashara babaito twabeire turi ange na barumuno ekiagera no turi chire ekera lituko kerengaki koranga kerege ntonko genda kere kuna kebangire batebire merero ne bachande tase echiro eyo togotebanga na maene lakini mune county government intogenderete bono gukora planning ye chiro koroberie chiro ya ito egere bintu mbire byabege tukari byosiki byabege twamwamwamo bitarenge plan ndibuya ebyosiki ebyo kwanyora estimenge nchebe kireime kero kende umuchandoba Eyemo kubwatu umurero cyabwatu cyonse bona se umuroberi gwe county igegendete gukora fiscal planning egere chinyumba kiri kirosi gwe buya obuhare bugwenerete bobera aroro egere Eyemo ke yabwatira umurero ryo nyara kuri mugotarabwate chinde ko reporter ya Ndizi TV korwe chiri ya daraja 2 ebunge ya Kitutu Chache South Elietariane Ndemo Steven. Miamono sana umurikicho Ndemo Steven asorobotero asenchira yobwikera kondo mwanchi muri kurwa sorobotero ne togoikera omwerio wa mangana maya asebreviga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mange ningoeletra senchira yobwikera no enda gutubwatia chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya wetera www.ndizitv.net maiga chikamera sokone kibuna ebichana boigeliogi lego ikera sole asenchira ya bene nere petronira mukeira tobe tokubwatenere Joshua Auta asensemo chibiorkelia na incheria ne Fridah Kerubo twara obuligerelia orobia.